una decisión atinada y apegada a la ley, porque si no existe una vinculación directa ni pruebas que puedan establecer que esas armas pues le pertenecen a ella, no hay razón por la que aplicar otra medida. Además, estamos frente a una empresaria artista que no es necesario aplicar medidas de coerción drástica. Ella está dispuesta a presentarse para lo que sea que la requiera. La esperada, esa era la medida que esperábamos, porque en realidad ella no ha hecho nada. Y te digo que, mira, todo yo se lo dejo a Dios, y las oraciones tienen poder. Y Dios conoce el corazón de esa niña.